Muhabbet kuşları doğada yüksekte olmayı güvende hissetmekle bağdaştırır. Beyinlerindeki güvenlik ve kontrol merkezleri yüksek noktaları tercih etmelerini sağlar. Kafesin en yüksek teli kuşun çevresini rahatça görebildiği, tehlikeleri erken fark ettiği bir gözlem noktasıdır. Ev içinde de sürekli yüksekte olmayı severler. Bu yüzden sıkça avizeye çıkarlar. Avize onların doğal gözlem noktasıdır. İhtiyacını karşılayan yüksek ve güvenli bir yerdir. Ayrıca bu pozisyon stres hormonlarını azaltır ve rahatlatır. Yani kafesin en yüksek teli ve avize onlar için gerçek bir sığınaktır.